Nyob zoo kuv tsoom FC txhua leej txhua tus na yom, hnub no ces kuv yuav cav ib lub iPhone 11 na. iPhone 11 no yog xoom thais na, nws muaj xoom ces thiab xoom thais thiab, tab sis mas lub qhab kuj cab cooj lub xoom thais no na, ces yog li ntawd kuv yuav cav xa mus rau lub qhab nyob rau sab Xam Nwm na, Xam Tawb na, Mws Xam Taib, Xeev Huam Phas na yom. Ces tsis hais nej nyob deb nyob ze los xam maj tuaj xaj tau na yom, hab faj tau txhua txhua qhov thiab muaj kev pais thaam thiab na. Nej xaj xov tooj ntawm hab npoj mas muaj pais nej txhob poob siab hais tias ib tsam ces kuv yuav tsis them na yom, nej yuav las khas tes ces kuv them kom khob na, npawb kheb kas tes thiab tsis tas li ntawd los ID ub no kuv yuav yeej tab kom khob xub rau nej na, ces nej txhob poob siab hais tias tsam yuav lawm es yuav tsis laib khoom khob na yom. Yog tias koj pab tau tus las khas tes li uas kuv tau tab cia no lawm no ces them khob xub na yom, ces mus qhaj ces nws twb poob ntawm ob xees na qhab them na. Ok, cav pais thib li uas tau rau loos cia na. Ces lub qhab nyiam lub kheb twg ces kuv cav lub ntawd kiag na. Ces lub no yog lub uas lawv lwaj, yog li ntawd tso lawm. Zoo nkauj heev na. Zoo nkauj heev thiab tsis tas li ntawd los kuv yuav coj peb los mus saib me ntsis txog hais tias xoom thais yog li cas li cas na yom, rau qhov tias tsam ib txhia nej hais tias xoom thais zoo li cas, xoom ces zoo li cas na yom. Xoom thais ces xa nyaj laib laib TH no na, ho yog xoom ces ces lawv kuj xa nyaj laib laib tus EH na yom. Ces lub no yog xoom thais 100% na yom, thiab tsis tas li ntawd los txhua yam tseem dawb dawb na, leej twg xav tau no los kuj xa maj xaj tau na. Kuv tab khob xub na yom, ID los case contact npawb ub no them khob xub na. ID tej los kuv yeej tab kom khob xub rau lub qhab ces coj mus txog ces koj loos thab npias laib npawb ces koj cia li qhaub xub lab npawb lawm xwb na yom, ces koj tsis cas pes yuav mus update dua tshiab los yog tias tab ID dua li na. Li no xwb os, peb mam sib ntsib dua na yom. Leej twg ho xav paub ntau tshaj no los kuj xav rau kuv hab npoj mas muaj npais tus npawb xov tooj yog 78601400 na.